Ассаламу Ӏалайкум. Хьажал, укх деношка вай мел дола кегий нах больнице Ӏаш хулаш, передозаш хулаш, доккха хӀама да доаллар. Фу бахьанца да аьлча, тӀехьа ахар хьаийжара, героин я мотташ, хӀанз Ӏоехкар метадон я. ХӀанз аз героин Ӏоехка яха, хӀанз цу юкъе метадон яла. Из фу де деза? Даьла моастагӀаша вай кегий нах хӀалакбе, вай кӀаьнкаш хӀалакбе латт. Передоз хулаш, здоровьеца проблема йолаш, в худшем случае, валар долаш. Боккъал дай-ноаной зем баккха, кегийча нахага хьажа, бийсан говш хуле чувеха, харцахьа ахчаш ма дохкийта, хӀама хьадайта, балха араваккха, цӀагӀа хӀама дайта. СубхьаналлахӀ, дукха вай хьаховш латташ дола картинкаш я, чӀоагӀа чам боацаш картинкаш да. Дог лазаш ях аз. Къа ма дийца, къона ма бий уж. Цу хьал тӀа уж бенначул тӀехьа жӀарга Ӏибадат деш санна Далла гӀутба ба, ширк деш санна. Къахетам хургбац царна. Боккъал лорабе, вай кӀаьнкаш лорабе. АллахӀа лорадолда вай воча хӀамах. АллахӀа ший дина тӀа чӀоагӀдолда вай. АллахӀа уж моастагӀий дӀабоахалба.